Moi shawng de, Lagat Yang ngu ai mare kaji langai mi hta, Laying ngu ai lasha langai mi nga ai ta? Laying gaw shani shagu hkrup ai, ang ai bungli ni hpe galaw nna, kanu dinggai hpe bau nga ai wa re. Lani mi hta, Laying bungli ngut nna, kanu dinggai a matu shahpa mari lang nna nta de wa ai. Nta kaw du ai shaloi, kanu dinggai hkrap nga ai hpe wa mu ai. Kanu hkrap nga ai hpe mu ai majaw, "Nu, hpa majaw hkrap nga ai rai ta?" "Ma Laying e, moi ya naw grai machyi ai shaloi, mare ka-ang na nawba hkan nu ni kaw gumhpraw sa gan hkoi la da ai re, masum ya laman sa jaw ra ai, n lu jaw jang, an nu a nta htingra wang hpe zingla kau na nga ai, an nu n lu sa jaw ai majaw, htingra wang zingla kau na nga sa tsun ai majaw, myit n pyaw na hkrap nga ai re." "Nu, hkum hkrap sanu, an nu rem da ai nga langai mi nga ai, dai hpe dut nna wa kau ga." "Ma e, an nu dai nga langai sha lu ai wa, dai hpe dut kau jang, an nu bungli kadai hpe shangun sa na ta?" "Nu e, gara hku n chye di sai, nta hpe masha ni sa zingla kau na malai, dum su hpe dut kau ga. Hpang e, gumhpraw lu wa jang, bai mari la ga i nu?" "Ma e, kaning n chye di sai, dai lam langai mi sha nga sai, gai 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 tsun nga yang na wa ai, ya jang hkat kaba de dun sa nna manu kaja hte sa dut wa su yaw." "Mai sa nu, ngai sa wa sa na yaw." Laying shi a dum su hpe dut kau na matu, gat kaba de dun sa mat wa sai. Laying lam hkawm ba nna, lam makau na hpun shanip langai mi kaw hkring sa nga nu ai. Dai shaloi, masha langai mi sa wa nna, "He ma, na dum su ngai hpe dut ya rit le, nan nu gumhpraw grai ra kyin nga ai n rai i?" Laying mare kaba de du hkra, sa na mung grai naw tsan ai majaw, shi a dum su hpe dut ya na myit dawdan kau sai. Dai majaw, Laying gaw, "Mai ai law, salang wa e, nye dum su nang hpe dut ya na, rai tim, manu gaw kaja ai hku jaw ra ai yaw," nga shi a dum su hpe dut kau ai. Rai tim, salang wa Laying hpe gumhpraw n jaw ai sha, sumpan langai mi hte grai hkak hkra makai da ai, hkainu dum majaw langai mi atik anang jaw da nna wa mat ai. Laying grai pawt mayu mat nna, "He salang wa, an nu masha ni kaw na nta htingra shaw la na gumhpraw n lu ai majaw, ndai dum su hpe dut ai she re, ya salang wa nang jaw ai ndai hkainu dum ngai hpa di na rai ta? Maw, ngai n ra ai," nga nna, Laying salang wa hpe hkainu dum majaw kabai jaw dat ai. Shaloi, dai salang wa gaw, "Ma e, ndai hkainu dum gaw, na dum su hta htam law law grau manu dan ai re, atsam rawng ai hkainu dum re, ndai hkainu dum a atsam hpe nang nta du jang chye na re." Atik anang Laying hpe bai kabai jaw kau da nna, Laying a dum su hpe kashun la mat ai. Laying kaning n chye di mat nna, hkainu dum majaw hta hpai let, nta de bai nhtang wa ai. Nta du ai shaloi, kanu gaw, "Ma Laying e, nga gam dut ai gumhpraw gaw gade lu a ta?" "Anu, gumhpraw n lu ai, hkainu dum la wa ai, nga gam hpe mari la ai salang wa tsun ai. Ndai hkainu dum gaw, dum su nga gam hta grau manu dan ai re. Nta du jang, ndai hkainu dum gaw manu dan ai arai tai mat na re nga ai majaw, shi jaw ai hkainu dum hpe ngai la wa ai re." "Laying e, nang zawn re ai masha nna, na bai, dum su de hkainu dum galai la ai masha, mungkan ntsa nang hpe sha mu yu ai." "Anu, ngai mung n gam galai ai ngu sai, rai tim, shi she atik anang kashun la mat ai. Ngai hkan shachyut yang, lam ka-ang kaw na dai masha wa mat mat ai re." "Ma Laying e, an nu gaw yubak kaw na yu byen nga ai baw she rai sai, ya nta htingra shaw la ra ai majaw, dum su she dut shangun dat yang, hkainu dum la wa ai, ya ndai hkainu dum hpa di na ta?" Kanu pawt let, hkainu dum majaw hpe nta shinggan na nhpan de kabai kau dat nu ai. Laying hkan nu prat tup rem kyem wa ai nga gam hte galai la ai hkainu dum gaw wang nhpan de du mat sai. Dai shana Laying grai myit n pyaw mat nu ai. Dai majaw Laying Karai Kasang kaw shana 1500 ram aja awa akyu hpyi let yup mat ai. hpang jahpawt laying rawt wa nna, shinggan de yu dat yu yang, mauhpa mabyin langai hpe mu dat ai. Dai majaw, "E nu, nu, lawan she sa wa yu rit, ndai kaw mauhpa rai taw nga ai. Aw, nu kabai da ai, hkai nu tum, hkai nu hpun kaba byin taw nga ai. Ndai gaw lamu kasa sa galaw da ai she rai sam ai. Ha, nu, hkai nu mung grai kaba tsawm taw nga ai. Daw la nna baw yu ga i?" "E nu, nang yu yu, hkai nu n re, ja tawng kaba she rai taw nga ai." "He, mauhpa she rai nga ai." "Nu, nga gam hpe mari la ai salang wa tsun ai ga kaja she nan teng nga ai. Dai ni kaw na an nu, sahte tai sai. Matsan gaida hkan nu n rai sai, sahte gaida hkan nu she rai sai," nga laying grai kabu nga ai. "Ma laying, ndai magam bungli gaw an nu hpe Karai Kasang shaman ya ai shaman chyeju re. An nu matsan prat kaw na lawt lu na matu Karai Kasang kaw akyu hpyi wa ai shaning ni grai na sai. Dai ni gaw Karai Kasang nu a akyu hpyi ga hpe mahtai jaw ya ai nhtoi rai sai. Mauhpa shabyin lu ai Karai Kasang e, chyeju dum ai law. Sa sa nta nhku de shang nna Karai Kasang a chyeju hpe wa shakawn akyu hpyi la ga." Laying hkan nu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nna, nta nhku de shang mat wa sai re. Dai shani kaw nna, laying hkan nu gaw matsan gaida hkan nu n re ai sha, lu su sahti gaida hkan nu tai mat wa sai da law. Yehowa ngai hpe jaw ai chyeju nlang hte hpe ngai kaning di dang wa lu na rai nga a ta? 116 lang na Shakawn Kungdawn laika, dawng ji 12.